amoin. Tout mon bann vié tata, èd amoin. Èd amoin. Alors, on reprend les mêmes, on recommence, même semaine ? Même semaine. Ouais. Oui, ben, nous continuons à distribuer toutes les courses pour Monsieur Christian. Et bien sûr, toutes ces courses-là, ben, on a beaucoup de personnes. Regarde, hein, on a le riz, de machin, on a des vêtements, hein. Et bien sûr, mi va profiter pour remercier ces personnes-là. On a Monsieur et Madame Niakavéré, Monsieur et Madame Bénard de Bagatelle, Chris Association Étincelle, Monsieur Julien de la Montagne, Monsieur Mario Cochard, Madame Marie-Claude et Christine, membres de l'association Ambiance Métisse de la Possession, et bien sûr, bien d'autres personnes encore ke la appelé, et i arèt pa appelé encore pour donner des petits trucs à Monsieur Christian. Et comme nou la vu ladan, néna in ti pé de tout, hein, néna tout, tout, tout. Néna lé zèf, néna pin mi, néna lay, Ouais, néna pou manzé beaucoup, beaucoup, beaucoup de courses. Oui, néna pou in bout de tan. Lé bon. Et ben, ben, sa sera déjà ça. Oui, déjà bien. Voilà. Et nou remèrsi vréman parske néna d'ot pèrsone osi ke la appelé, ke i vé èd ali o nivo dé papié é ot shoz. Ben, nou remèrsi osi bokou tout sé pèrsone-la ke la aji é ke le kèr la parlé. Mèrsi pou Monsieur Christian. Èd amoin, tout mon bann vié tata. Èd amoin. Na marmit osi ? Oui, na marmit, na tas, na son poêlon, na zasièt. Tout sa i vien de... Néna de koi la alor, hein ? Na tout, na tout. Bon, ben, fo pa fé tout sa, mi gingn pa port tout sa tousèl. Bon, ma donn aou in koudmin. Ah oui, ma donn aou in koudmin. Kouzin, kouzine, ti sèr, ti frèr, tout la la. Asé priyé, asé priyé, i fo zis priyé. Lé shien i komans aboyé anou. Va égzosé. Èd anou, èd anou, èd azot. Pou mon bann vié tata, èd amoin. Devan la farmasi. Mèrsi, mi remèrsi azot tout pou le èd zot i donn amoin. Parske la, vréman, moin la pi rien, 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 hein. Ah oui. É la, ou néna a manzé de koi pandan kèlk tan. Par kont, néna dé zèf, néna boukané, néna in ti bout la, sé madam Bénard la u plézir d'ashté in morso boukané. Sa fo fé kui, sa fo manzé. Boit konsèrv, ou koné sa fo fé. Boit konsèrv, i konsèrv, lé bien ékri, hein, boit konsèrv. Fo konsèrvé. É lézot, ou manz ali in ti pé avan, machin. Voilà, oui. Dakor ? É pi, ben, pou le rès, ben, nou èspèr ke, ben, ke tout va, au fur et à mesure, amélioré. Dakor. Dakor, Monsieur Christian ? Ok, mèrsi bien. Ok, ben, nou, nou remèrsi tout sé pèrsone-la ke, kom nou la di talèr la, le kèr i koz é ke la tout doné, koi. Dakor, alor. Dakor. Ok. É Eric lé toujour avèk nou, kom dabitid. Bah, Eric. Eric, bonjour. Bonjour azot, bonjour téléspèktatèr de Kanal Austral, hein. Bon, mèrsi. Yèr, moin la u bonpé d'apèl konsèrnan pou le difizion sur Kanal Austral yèr, vèr laprémidi. Ouais. Donk, moin la u dé zapèl sur Saint-Paul, moin la u dé zapèl sur Belle-Pierre. Donk, lé jan la santi azot toushé vréman par la fason de viv de Christian. É donk, zot i vé aport in plis a, koman dir sa, in konfor a Christian. Donk, mèrsi zot tout. Lé pèrsone, bon, néna madam Andy du koté de Sainte-Clotilde, i vé mèt le paké. Néna in dam sur Belle-Pierre laba, i vé mèt le paké pou Christian. Bon, i vé, bon, abiman, tout sak néna. Donk, mi pans ke la solidarité la zoué for, hein. Mèrsi ankor in foi, Monsieur Jean-Claude Coindin é madam Niela, pou vréman sak zot la fé vréman, é nou gingn dé zapèl, nou gingn dé zapèl, nou arèt pa mèm. Donk, nou kontinié toujour le travay. É mèrsi ankor in foi azot tout. Lé bon, alor. Ok, Eric. Nou, nou pran shomin, nou sava, nou, la, hein ? Bah oui, bah, ékout, fo nou sava. Ben oui, fo nou sava, alor. Bon, Christian. Oui. Nou retrouv la proshèn foi, alor. Dakor, ok, pa de problèm. Lé bon ? Dakor. Ok, alor. Alé, lé parti. Alé vizit ali an tout libèrté. Zot momon, zot papa, zot sora fièr. Ti sèr, ti frèr. La Rényon, nout ti paradi, bien zoli. Bon, ok, alor, nou sava. Ok. Hein ? Nou lès aou. Dakor. Na rovnir la proshèn foi. Dakor, ok, pa de problèm. Lé bon, alor. Nou va ranpli loto avèk domoun, kan i donn zafèr pou nou vien. Dakor. Lé bon. Ok. É apré, si domoun i vé vni dirèkteman, oubien apèl Eric dirèkteman, i pé. Hein ? Lé bon, alor. Dakor. Ok. Alé, nou retrouv. Ok, alé. Au revoir. Èd amoin. Èd amoin. Tout mon bann vié tata, èd amoin. Èd amoin. Fé tonm tout lo bann barièr. Èd amoin. Tout mon bann vié tata, èd amoin. Pou moin gingn rasanm mon bann ti sèr, ti frèr. Èd amoin. Èd amoin. Tout mon bann vié tata, èd amoin. Èd amoin. Ti sèr, ti frèr. La Rényon, nout ti paradi, lété zoli. Mé la, li la pou pouri. Mé nou tout ansanm, min dan la min, anon nétoiy ali. Nout ti paradi, i fo k'an dékadans. Na tro de soufrans, tro de violans. É sou linflians la tann Rivotril, zot i mèn zot vi an péril. Èd amoin. Èd amoin. Èd amoin. Èd amoin. Mèt lamour, lo rèspé, la volonté dan zot tèt. Pou nou gingn avansé vèr in monn méyèr, in méyèr destiné. Èd amoin. Èd amoin. Èd amoin. Tout mon bann vié tata. Èd amoin. Èd amoin. Ti sèr, ti frèr. La Rényon, lo ti paradi, lé zoli. Isi, nou néna natirèl. Nou la pa bezoin artifisièl, sirnatirèl, pou nou rogard nout sièl. Èd amoin, èd amoin. Momon, papa, granpèr, granmèr, tonton, matant, kouzin, kouzine, ti sèr, ti frèr, zot tout la largé. Asé pléré, asé kriyé, i fo zis priyé. É zot bann vié tata va égzosé. Èd amoin, èd anou, èd azot. Tout mon bann vié tata, èd amoin. Dovan la farmasi, dovan la boutik, di amoin kisa konsa zot i èm ladan. Ti sèr, ti frèr. Zot momon, zot papa, toultan lé an plèr. Zot larm la pou koulé, zot kor la pou vidé. La zot i sa pèrd zot larm té. Di amoin kisa konsa zot i èm ladan. Nout ti paradi lé zoli. Alé vizit ali an tout libèrté. Zot momon, zot papa, de zot sora fièr. Ti sèr, ti frèr. La Rényon, nout ti paradi lé zoli. Nout sièl néna ankor zétoil. Rouv zot zié avan ke tout i voil. Nou néna la rivièr, la foré, la montagn, la mèr. An tout libèrté, rouv zot zié avan ke tout i voil. Nout sièl néna ankor zétoil. Yeah. Sa sé èd amoin, sé pou bann tata.